Il me faut ouvrir les yeux à me les faire craquer pour accomplir le tour du ciel. La ville quittée diminue au fond de la mémoire, se fane sous des odeurs de paille et de labour. Parallèlement à la ligne de l'horizon, une masse d'air s'emporte sous les nuages qu'elle ravine, couche les longues herbes brûlées et, de la masse d'un chêne, tire un grand bruit de source. L'outil, c'est la hache qui ruine l'arbre, la charrue dont les deux bras et la force écartèlent le tronc de l'homme, la pelle pour ameubler le potager, la brouette qui entraîne, la fourche pour arracher le foin ou décrotter les tables, la faux qui craque dans le blé et souffle dans le foin. Puis il y a la roue, la machine simple, qui soutient les conquêtes et use les distances, la roue où la terre se colle à l'essieu et aux jantes, quand les pluies ont rendu les chemins tendres, la roue qui va s'appuyant partout, qui a rayé le monde d'autant de traces qu'il y a de lignes secrètes dans la main. L'hiver gagne les herbes, les laisse comme des épines, mure le ciel et ferme les labours fréquentés de corbeaux. Les branches et les ronces ont oublié leurs feuilles, et les nids perdus la tiédeur des couvées. Malheur à l'arbre s'il n'a pu resserrer la marche de la sève, car le gel qui frappe en bélier crèvera son tronc d'une foudre sans bruit. Il a crevé la terre compacte, puis il est monté dans le ciel comme une tour de silence. Son torse a durci sous le froid et noirci dans les pluies. Il a multiplié ses membres au creux chaud des années. Il a fouillé la terre d'une chevelure noire. Il a mis de l'ombre au-dessus de sa terre et rendu l'herbe tendre. Il est devenu comme une grande montagne toute pénétrée d'oiseaux. Il y en a qui sont reptiles, qui tiennent tête au vent. Il y en a qui sont navires et que l'on voit du fond de la mer. Il y en a qui fument comme les brouillards, d'autres qui sont des lances ou bien des tombes. Il y en a qui sont pleins comme des ventres qui digèrent. Et la loi dispose les bourgeons à l'aisselle des tiges, gradue les feuilles autour de l'axe végétal, les multiplie selon la règle, tempère l'afflux et le reflux des sèves, distribue les mouvements du sommeil, apaise les blessures commises par le dehors, attire l'air dans les chambres du limbe pour hâter l'ascension des branches et les durcir pour tout l'hiver. À bout de fourche, nous poussons les gerbes dans le ciel, et tandis que l'orage hâte notre dernier effort, cette chapelle de blé s'établit et se couvre. Les premières gouttes tombent, mais nous ne craignons plus notre grain. Nous avons confiance en cet ordre qui de la tige a fait un toit pour protéger l'épi.